Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Karlitang Bidya Sing Teron aphan apran karmutdet abangphu raikom saikhi rideng kachingnang. KKC Matipung Sanchom atum pen pherangke amei ingni ponsi Bikram Hanse lapen ke Rensing Rongphar atum aphan lamklar kipi. Sarthe Phangcho arong JJM scheme patang terek ajok rat atum pen kesung nang, lasi prapjin pen labangso JJM scheme patang serakji aphansi Sarthe Phangcho arong rat atum pen kachiningri. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Diphu Police Station kepar pon Dikreng Langso ahavar Karbi People Hall adunghet along kedamtang Arkoi niphai phli arni Karlitang Bidya Sing Teron ta aphan ahem along amatsi apran armut pondetlo. Karlitang Bidya Sing Teron labangke PHE along SDO retired abangphulo. Karlitang Bidya Sing Teron aphan apran karmutdet atum aphan ke nep ingnangsi sudak kangsai pivek nangji pusi Karlitang Bidya Sing Teron ahemsor atum pen kehang pon ateng pensi Diphu raikom saikhi atum pen dode sangsepin pen kri tarle basai deng ponlo. Lapen ke labangso alam ke aphuthak semi inut Rupsing Terang Dokmoka asor aphan semi nep ingnang ponsi Diphu Police Station along an vandetlo. Lapen ke Arkoi niphai ingkoi ra nerkep arni an abangke Rupsing Terang pen semi Karlitang Bidya Sing Teron aphansi apran armutdet pu chikubir ponlo. Labangso chikubir pondet pen abangke Karlitang Bidya Sing Teron aphan apran karmutdet adim along an semi Rupsing Teron aphan ponsi klardak pen than pachini ponlo. Lapuson apor ahut Rupsing Terang pen kachethan pon ateng putangte, kedamtang Arkoi niphai phli arni Karlitang Bidya Sing Teron along pen semi tangka suri throk nerkep ra pho kachelongji tangka semi adap aphrang pensi ahem an damsi chohang ponlo. Bonsemi lapuson apor ahut Karlitang Bidya Sing Teron lapen ke Rupsing Terang atum abang semi lam thama do lapen ke labangso lam thama chedanbom ahutsi kopi koson pen lone Rupsing Terang lapen Karlitang Bidya Sing Teron atum chethengkheng dutlo. Lapuson kachethengkheng ahut pen semi lapunat Bidya Sing Terang pen semi adunghet along kedo theng aphlak humjok pensi Karlitang Bidya Sing Teron aphan aphulong thengderlo. Aphulong kethengder ajok pensi Karlitang Bidya Sing Teron semi adim along amatsi apran damjuilo pusi Sing Teron pen chethan pon. Karlitang Bidya Sing Teron pen Rupsing Terang atum ke apran pen ta chingki chethan-o. Lapu anchot kalilangsi Karlitang Bidya Sing Teron atum apaghor semi Rupsing Terang pensi ahem semi kimpi rang ponlo puta alangli ahin pen chethan pon. মাৰা কথাটো মানে পইচা কাৰণেহে কিবা সিহঁতৰ পইচা খুজি আহিছে ইয়াতে। Neli ke pati ke hala, nelo, mo thengpum pen lo he. Nelitum kachebohong akar, nelitum prank kachehang. 85,000. Karlitang Bidya Sing Teron aphan apran karmutdet atum aphan ke nep ingnangsi sudak kangsai pivek nangji pusi Karlitang Bidya Sing Teron ahemsor atum pen choningri pon. আজি যিটো আহিবলৈ যিহেতু পুলিচে কি বুলি ক'ব এইটো? Culprit। Police আহিব। আমি আহিছোঁ। কিয়, কেতিয়াৰ ঘটনা এইটো, কেনেকে হ'ল? ঘটনাটো ক'লো মই আগতে, জানুৱাৰী 4 তাৰিখতে হৈছিলে। তাৰপৰা ইমান দিনটো ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছিলে। তাৰপৰা মানুহ যিটো মাৰ্ডাৰ কৰিছে, সেই মানুহটো পালে বুলি পেলাই থানাত মাতিছে মোক। থানাত আহিছোঁ মই। থানাৰ পৰা আকৌ ইয়ালৈ এইবিলাক কি কয় সেইটো? ইনভেষ্টিগেশ্যন ক'ব নে কি ক'ব সেইটো, সেইটো কাৰণে চবেই আহিছে থানাৰ পৰা। কিয় মাৰিলে? সন্দেহ? নাই। সন্দেহ মই একো ক'ব নোৱাৰোঁ। বেলেগ থাকোঁ আমি। মই থাকোঁ ৰংচেহেন, মানে ৰংচিপুন। আৰু এখেতে থাকে ইয়াত। অকলে বুলি পাই পেলাই সেই মানুহজনী এনেকে কৰিব লাগে ন, ইমান বয়সস্থ মানুহ। যোনে মাৰিলে তেখেত আপোনাৰ কি? কিয় হাজবেণ্ড। নাম কি? বিদ্যা সিং তেৰণ। যোনে মাৰিছে বুলি কি? তেখেতক চিনি পায় নেকি? নাই পোৱা, মই আজিহে দেখিলোঁ। কিবা, কিবা টকা পইচা তেনেকে নাই নেকি? নিজে কৈছে, ধাৰ লৈছে মোৰ পৰা। 85,000 লৈছে, ঘূৰাব পৰা নাই। সেইকাৰণে মই মানে পইচা খুজিবলৈ আহিলোঁ। তো পইচা খুজিবলৈ অহাটো ৰাতিপুৱা লাগে নেকি? 6 বাজি আহিছে বুলি। ৰাতিপুৱা ইমান সোনকালেতো পইচা বিচাৰিবলৈতো নাহে নহয়। সেইটো বহুত মিছা কথা। সেইকাৰণে যিটো কৈছে, মই শুনি আছোঁ, যিটো সি পুলিচৰ আগত কৈছে, সেইটো চব মিছা কথা। মই নামানো এইটো। মোক মানে জাষ্টিচ লাগে। ক'লে, পুলিচে ক'লে ৰক্তিম তেৰণ। তেৰণ নহয়, তেৰাং। সেইটো মোৰ সৰু ল'ৰা। আপোনাৰ দেউতাৰ হত্যা হৈছে। হয়। সেই বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? মানে কি ক'ব? জাষ্টিচ লাগে। ন্যায় লাগে আৰু আমাক। আৰু যেনেকা সি ষ্টেটমেণ্ট দি আছে কালপ্ৰিটে, এইটো মই মিছা বুলিয়ে ক'ম। কাৰণ আমি ভাবা মতে সত্য নহয়। সি ক'লে সি খুৰী দি মাৰিছে। আৰু আমি যোনটো আমি মানে ৰিপৰ্টটো পাইছোঁ, সেইটো মাথাত মাৰিছে, কিবা জোঙা বস্তু দি, কিবা নাইফ পৰা দুইবাৰ এটেক কৰিছে। আৰু সি কৈছে কি নিজৰ প্ৰাণটো মানে চেল্ফ ডিফেন্স বুলি কৈছে সি। চেল্ফ ডিফেন্স মানে এই বুঢ়া হাততো একো নাই নহ'লে। আৰু 6 বাজি ইমান ৰাতিপুৱা এইখিনি সি পইচা চইচা খুজিবলৈ দৰকাৰো নাই না। ইমান ৰাতিপুৱাতো পইচা বিচাৰিবলৈ বুলি নহয়, এইটোতো মানে প্ৰি প্লেন মানে মাৰ্ডাৰ কৰিবলৈ আহিছিলে এইটো। কিহৰ কাৰণে এইটো মাৰ্ডাৰ? এইটো মাৰ্ডাৰটো মই ভবা মতে তাক কোনোবাই পঠাইছে নেকি? তেনেকেই লাগিছে। অ, মানে তাৰ ছেকেণ্ড ৱাইফো মানে বহুত ঘটনা আছে বুলি বহুত শুনিলো, বেলেগ বেলেগৰ মুখৰ পৰা শুনিলো যে যদি এইটো বুঢ়া কাৰণে এনেকা নকৰিলে আমি আমাৰ কামবিলাক নচলিব, কিবা কিবি এনেকা শুনিছো। মাৰা মানুহজনৰ নাম কি? এই ৰক্তিম তেৰাং বোলে। এই দকমুকা বুলি শুনিছো। এইবিলাক আমি। অ, দকমুকা বুলি শুনিছো মই। আপোনাৰ দেউতাৰ লগত একেলগে চিনাকি নেকি? নাই। এইটো গম নাপাওঁ না। চিনাকি নহয়। এতিয়া সি বনাইছে। যাক, যোনে তাক পঠাইছে, ইয়ে মানে কাহিনীটো বনাই কিনে যাক পঠাইছে আৰু। এতিয়া আৰক্ষীয়ে কি কৈছে? পুলিচে কি কৈছে? পুলিচে এতিয়া এতিয়ালৈকেতো কোৱাই নাই। মানে চলিয়ে আছে, প্ৰচেছিং আছে এতিয়া। হ'ব, ন্যায়টো লাগে আৰু আমাক। মীনা ইংতিপি। Arkoi niphai 28 arni Matipung KKSA asanchom atum pen phan kemai ni ponsi lamphlar kebi pon. Kedamtang Arkoi niphai 25 arni KKSA atum pen semi kurusar atum pen nim kachethan chimumji aphan semi mei pede ponlo. Labangso amei along pen semi aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang si nangchetongdunlo. Bonta labangso amei along semi majok rat chari asong aphan semi kachorsar kiputot ave. Labangso amei along abangke kurusar atum keklem kedam nangji lapen ke nim abang lapu-an sose pangtang ponji aphan si labangso amei along semi chethan chimum ponchot. Bonta Bikram Hanse abang amethang Facebook page mate social media along abangke lapuson amei meeting along pen semi hem angthar abongkrok pensi horbong aram pu pon nangji pu ketok aphuthak abangke kechokche thepiklo. Athe hem angthar abongkrok abangke mei meeting along pontap longle. Athe labangso hem angthar abongkrok labangke hem angthar kachingsai ahut abangsi labangso abongkrok abang en longchotji. Lapen ke angtan kepontapji aphan labangso abongkrok abangke hingno. Lasi KKSA asanchom atum pen labangso aphuthak alanglitum pen ta ning angsamsi chepaklang pon. Athe hem angthar abongkrok aphuthak lapen ke nim kachethanji le putangte social media along ketoktap lapen kechiputot abangke chokche. Jongsi nim aphuthak chethan chimumji le putangte chetongsar pensi chingchethan pon nangji. Lasi mo non aphi abangke lapuson nim aphuthak abangke kechiputot aphuthak abangke social media mate Facebook along chetoktaptedetji aphan semi alanglitum pen pachini ponthu. Pini non het jong ilitum akuru polo lata, chekarkli akurusar lo, lasi alangli non het kaningje alam abangke ahok lo. Lasi arnisi Arkoi 25 arni nelitum nim aphuthak nelitum ladak mei kedo. Lasi nelitum labangso amei aphan ke ahok lo tema nelitum a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta nelitum phalo, tente chief guest phalo, lasi labangso amei kepadopon labangke ason kaprek nelitum padoponpe, lasi lake kurusar alam dok si kachethan, tente labangso along ke ajat a-political alam ta nelitum puponpe, le kopane Congress ai alam ta nelitum hoponpe, BJP alam ta hoponpe, konane ASDC ta ho, CPML ta ho, lapen te kaprek kaprek political asong alam ta nelitum hoponpe, lasi ladak ilitum akurusar, mate ilitum akurupo, Welson Tisso alangli nim keklem nelitum komantu pen anone alangli keklem ajir dingkluilo, labangso keklem keme angthek kethekdun long. Lasi lake ahokpet choklim pensi alangli keklempon, lasi nelitum ta kethekdun long pen nelitum vangsi alangli along chingki chethan chingvai pensi nelitum labangso amei kebi, lasi labangso amei along alanglitum kurupo atum pen nelitum aphan ladak Rongker Rong-op ahin ta phule phukok, to pini nelitum akadure dolang, lasonsi nelitum chethan chimum ponlo, si alangli ahin pen to ajat seta lahai hui kelong thekji ma keriji avarsai pulo tangte chethan chingkidet pen tangte lahai abostu kelong-un-eji alam ave pusi. Nijang anat akehai Bikram Hanse pusi pu alangli keningje, ladak amei along bongthrok arnam kipu, ma along along abongthrok arnam kipu, lahai hui ke hem angtar, barithe abong mate bo block ase abongthrok abong, lahai hui pensi bongthrok arnam kipu nangji pu lahai abang kali. Non het jong itum akorte lo, lapu nelitum a-secretary lo, alangli Longpi Phangcho, alangli kaningje dam lake ahok alam lo. Hem angtar abong pulo tangte lake ilitum hem alongsi do-i, ara het do-i abong, ibiang abongthrok, pini a-um doji, haladaksi bidetji. Lapente halake enlongle, hala alongsi ke-en dam, kepapho dam pulote lake kethok kejirji ahutsi lake bapho longchotji, ba-ot longchotji. La pirthe along kepon nangji, kopine thengpi thengso along, mate kopine kacheman kachepeng along, kopine adam asar along, kopine lapuson nane ninghu choparju along, ma rong asar aphan choparju along pu ke halaso hem angtar abongthrok kepon un-e lake. Apotsi abong mei pensi ponsi manpeng kipiji, lasi non ta labangso ari 25 arni amei ahut ta kadokave kachevan ta hem angtar abong kali. Lasi hem angtar abong jongsi kepapho dam pen ladak jongsi hor han kethai pen bongthrok arnam pachipu pulote itum lake thokvek nangpo. Lasi hala bongthrok arnam kipuji ahut, nane mei along, nane sar choparju along, nane adam asar along, nane ninghu so ninghu kachiri along kepon pulote lake hala abang chokchedetpo. Lasi pon masi longle. Lake ladak bo jon abong, bo jon apharman ahem angtar abong belek doji, peng Hemphu Karkli ahut abongthrok belek doji, lapente arnam kethe barithe bari-e aphan kapanong abong belek doji. Halabangso kethok ahutsi halabangso abong ke endam chotchotji. Pachingbui an ta longle. Lapusonsi kedo. Lasi akehai Bikram Hanse alangli APHLC alongsi klembang tahai, mate nim ta alangli ke thekser tahai, pente alangli kopine aron barim tahai lo mene, mate Christian tahai lo mene, alangli dhorom abang neli lapu-an chinidamde, seta ladak social media pen hisap lo, la Facebook along haihui nelitum theklong pensi nelitum labangso lam klar nelitum pachipi. KKSA atum pen chethan chimum amei pidopon along semi CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun pensi. KKSA chethan chimum amei along pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun pensi kachetongdun arat atum aphan semi Sintex phli phukok semi keron pajirponlo. Labangso keron kepajirpon alam aphuthak semi Rensing Rongphar pen semi social media along ketoktap aphuthak semi Matipung KKSA asanchom amei nimarli atum pen semi ning kangsamsi chepaklangpon. Kedukdet atum ke majok le kerap pajirpon semi chodengdunpo. Karbi Anglong Autonomous Council achot kalisi nanglitum le jongsi nangrap nangpajir pulo tangte nelitum ke lahai semi nangchodengdunpo pusi nimarli atum pen ningjepon. Lasi lapuson nangkepudun tap aphuthak ke alanglitum pen semi ning ingsamsi pusi laso pherangke amei along pen ningjepon rinti. Nelitum dak council along CEM atum aphan kethaiklo, laso along nelitum aphan kanghon pen le bukong nangpiklo. Laso along alangli Rensing Rongphar abang nangkejongri nangsi keduk ong pusi lahai pensi alanglitum kethaiklo ajat ke alam nangkethu si mate ahok kali, asimang nelitum ahok, nelitum Rongker Rong-ok along ke kati phule arleng kedo do. Lahai ke alanglitum nangkipi lake thang kahingno thang kesung ave, ba kejutno ave, athema monit aphan kerap lake ni alam, lasi nanglitum aphan ta jongsi nangrap thek pulo tangte lason nangkipi ke nanglitum aphan ta amte ke anong jini. Lapen Pen laso along nangkipudun abangke nanglitum puchot ke thektik kesung along nangkerapdun abangke lake nanglitum mesen alam lasi laso nangkipudun abangke nelitum ning oipik ning dukpik lasi. Mo aphi mo ahoi kita lason roke rong ok along nangkerapdun lahai alam abangke nanglitum kaprek kaprek alam pen lahai kipudam abangke nangne lasi laso alam abangke nanglitum ingpon isi alangli nangkipudun ke sita lake chok ke thektik lo lasi pini ke nelitum laso alam arjulong chok chok ke ni samjin ke alam si. Rong arlo an sitame mesen kejun alang long-et nangji pu pen sorkar atum pen bor-iponsi JJM scheme sitame dengponlo. Lapen ke penang an arat atum labangso mesen kejun alang avarsai sitame longponbomlo. Bonta labangso JJM scheme asai keklempon pameme lapen kangtonkok puta penang an arong dobomlang. Lasonsi Lumbajong MAC constituency keparlopon Sarthe Phangcho arong sitame inglong apuchong alongsi rom kachokimpon ajok pensi lang ejoi kejunji aphan sitame kesung chetongpon nanglo. Lasi Sarthe Phangcho arong arat atum aphan sitame sorkar pen sitame ningkan hini aphrang JJM scheme sitame piponlo. Bonsitame isi ningduk alam abang abangke masap-o lang alangpom songponchok ma labangso asai abang pangtonponkoklo. Lasi prapjin pen labangso asai sitame puthot pangcheng punthu nangji athe Sarthe Phangcho arong arat atum abangke lang ejoi kejunji aphan ta kesung chetongpon nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso JJM scheme bi patang serak nangji pusi Sarthe Phangcho arong arat atum pen chingripon. Jal Mission pu latum a department. Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission pu latum si nangilo pen ahok. Ansi ko inglong tui muchot lapen adim longle nangpi nangji. Pulo ke longle abangke dak Chinthong hem sor chipilo. Pen alongle anam ta longlelang pen laso naputa ilitum alang jun longlelang. Laso alongle anam abangke hadak Chinthong hem sor along kipu kangteng pute nang osomar pinso oso atum apuduk pulo te kacharli anlo pu kacharli je pan nangdeng ne kep un-e pulo sita halatum abang halatum a department pulo je la laso oso abangke chok pen longle anam abangke nang laso oso inut kai abangke voreng varsai dak dopo pusonsi kaningje ka nang pen akam laso alangpong a-pipe abang nangtum phlokri. Mo netum isemar thuji. Non netum lamso chiklo jon bak si netum ington choji ako chevang thuji asi netum la dak hem nangkimji lasi netum nangpitingji. Pusonsi puka. Pa a contract government ta nephan ne kechi ne nangputa theklongle. Ningkan ko-an dotanglo la? La pining pen non an ningkan hini ke running alo. Koso arong along nang-epo hala ke ha? Dak nangkethan abangke nang rong lo Sarthe Phangcho arong. Pusonsi nangkipu. Hala nangkeklem hala mistri atum abangke bang akai si. Lasi nangli ahin abangke pilo pachini nangtum sophak non abangke? Neli ahin abangke jene ta lang ke kejun nangkokji. Lasi neli ahin abangke pini penap nangpatangdet te, nangpamepsen te. Pusonsi neli abangke ning hanglo, neli ahin abangke. A-pipe ta e patangte. Pen halaso arni asap keklem ada chup hong hoi. Mane ladak jitu sane bosta pharo phli arlong jang nangji pu pen bosta pharo isi ba. Bosta pharo kethom abangke pachiri chuphaklo. Amatsi la nangkeklem atum ta kachubong ason do. To paharnuk ne de. Gana paharnuk, paharnuklo. Mane hala ketuk ket. Ili ke ting yor pulo Karbi alam ke. Pen hala bang akhai alam ke katar pu, pu khandar mati. Laso katar abangke aphrang aso pen hanarpo. Lasi aphi akethe besi khanar thui mati. Ting yor ke do-e. Nangpathe mat la abangke hala aso pen havarlo, langlonglo mat saribu. Amat hala arlong kethap amatsi. Hala alang department abangke, alang laso Jal Mission pine pine laso department abangke nangthak lake nangtum ri chituk thu nangkok iba. Pharo phli arlong dak jok long long. Nangke pharo isi jok long chok. Lang long arus, badeng tongkok ya. Kosonsi pharo phli ang delo. Akatar bihek ang ting yor bihek. Hala isi halaso hadak alangtum department sor kipu teng pete laso ting yor pen et pete dak ke pharo phli arlong jang nai. Pharo phli arlong jang pete labangke ningkan ingkoi ta lang mesenji. Pen non pharo isi pete chiklo jon throksi lang mesenji. Anparke lang ke chiklo long. Pusonsi hala sar abang nang ha. Son abang suli lilo ri pachituk thunang. Lasi neli abangke kamatha ri chituk det ke. ri pachiphui detji pusi matha. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.